Kidam tang mati jong ni pioneer kep Bhomtar ni Amri constituency Pharman Unity Victory Prosperity Rally amai ke pedopon hut Bir Singki weekly market kang kiraputhak ratpen ningduk chepaklang abirta kipangdak apot kalikalang pherangkia phan karbok aputhak jesemet jorsing kramsa phan pinrempon media pu sung lorpen kaddukawe amedia phan keparu kipatti pon laki Amri Chinthong Press Club det kali angton amedia phan alangli lason kalikalang alam karbok laki pinrempon lo jorsing kramsa langli non det kali Kedam tangar ni tame pherangkia tuma phan lapuson angkur kawe alam social media long kitok thek pon long non lapusona bang phu pherangke aphan kalikalang alam pen karbok pon ki kopi agyan kilong lo alangli inod rada phan sai ki klema bang phu pulotang te kopi si angkur kawe alam social media athingno peklang nang po Lasia langli karbiang long pherangki matik media claim bang phu atuma phan Anparta Amri Chinthong Press Club atuma phan dia chohang vek nangchi atheke alangli kaddu kawe amedia atuma phan kipa phopon pen angkur kawe alam karbok apo kali polote pherangkia bitung atum pen Anparta West Karbiang long na pen Karbiang long pherangki claim bang atum sitami akapreka sai sitami deng nang kokpo Amri Chinthong Pharman Unity Victory Prosperity Rally amaya hut RVRA chichak sensi Towar kidam kevang pherangkia tum aduk kedo tebok het Halloween penta do lasilahaya pherangki atuma phan lapuson karbok ki pherangkia bitung det kali radatum ta angkur kawelam karbok aputhakki akemia sai kali pusi penangan atum ningje pon pinpor pone Karbiang Autonomous Council CM Dr Tuliram Ronghang pherangkia phan kang hon lapen kiplak kiplek ave alangli kicho kijun punon towar dam freedom pro tami pherangkia tuma phan kai ke tami matha pon lapen anpar tami pherangkia tuma phan inghon pon tangte non lapusona bangphu jorsing kramsa pu inot BJP a party along claim bangphu lapuson angkur kawialam karbok lakhi jesemet pinremlo lapusona bangphu phan party penta arpu sorsi nahok ta adim pekpon pedet nangji lapen party Higher Authority penta action and vek nangji Amri local MAC mate EM diofing maslais dame non lapusona bang phua phan ki lamthi si bak chipu pen pare nangji potlo EM diofing maslai dame CEM Dr Tuliram Rong hangalong pen pherangkia phan kang hon ke matha Charlie Pontha athe EM diofing maslai Amri hawar pen MAC ke hai batai pho anghoi ingi dun det pen piniani anta pherangkia phan kang hon ke mathapu thek ponong le lasi Karbiang Autonomous Council CM Dr Tuliram Rong hangalong pen Charlie Pontha jongsi senior political leader pu chekrongji pulote social organization pen kedanglok akaprek hamphang asong atuma phantami RD pipon thek nangji Chinthong pen hemari rong phar Karbiang long lai